Bueno, mis queridos amigos, aquí tenemos pues este horno microondas, el cual llegó acá al centro de servicio pues por el siguiente problema. Es que algunos botones que no funcionan. Por ejemplo, el inicio no funciona. La tecla 1 no funciona. La 2 funciona. La 3 funciona. La 4 no funciona. La 5 funciona. La 6 funciona. La 7 funciona. La 8 funciona. La 9 funciona. La 0 funciona. Borrar funciona. Reloj funciona. Tiempo de cocinar. Tiempo, potencia. Cocinar por peso, descongelar por peso, descongelar rápido. Pero una de las más importantes, que es inicio, para dar marcha al tiempo que se selecciona. Vamos a seleccionar un tiempo aquí. No funciona. Entonces pues básicamente esto es un problema, me atrevería a decirlo sin temor a equivocarme, de este sistema que le colocan a los microondas. Este sistema de teclas, sí, que es como una especie de papel pegado uno sobre el otro. Entonces pues esto siempre molesta. De ahí le expresé una vez eso al cliente y le dije pues que es un trabajo pues que a veces es muy tedioso. Algunas personas pues lo reparan despegan todo esto de aquí y lo reparan con algún tipo de mezcla o de pintura que sea conductiva, pero eso por lo general a veces molesta, y más cuando, siempre molesta, y más cuando es, por ejemplo, esta tecla que está concurrida, y vemos que este horno sin la tecla inicio pues no hay forma de que dé marcha para calentar los alimentos. Entonces pues vamos a ver qué solución le podemos dar. He pensado en ponerle un pulsador, un micro switch acá de esos de, de televisión o de otro electrodoméstico, y pues vamos a tratar de documentar el video y pues para compartir la solución con ustedes. Vamos a proceder a desarmar y a mirar qué solución le damos a este electrodoméstico. Bueno, mis queridos amigos, pues ya acá he desmontado previamente pues el panel frontal de el horno, y previamente pues hice estas perforaciones aquí y coloqué estos pulsadores, a los cuales a cada uno le voy a asignar pues la función que corresponde acá en el panel original del equipo. Solamente coloqué lo que es el botón, el pulsador 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, el de borrar y el de dar marcha al horno, el de dar inicio, ya que pues por cuestiones de espacio me es prácticamente que imposible colocarlos todas estas funciones. Además de eso, pues pensé colocarlo acá al frente, que los pulsadores salieran al frente, pero entonces pues no me dejaban acoplar la placa, ¿sí? o la tarjeta electrónica. Ahí vemos que esta tarjeta electrónica pues se acopla perfectamente con los pulsadores ahí. Entonces pues les voy a explicar cuál sería el procedimiento para saber qué valor le vamos a asignar a cada pulsador. Lo primero que tenemos que hacer es despegar este plástico que trae por la parte de arriba el teclado. Con mucho cuidado, ya yo previamente pues lo había comenzado a despegar, y con mucho cuidado lo vamos a ir levantando suavemente.
sin irlo a maltratar, pues porque debemos dejarlo tal cual como está para que el horno no pierda estética. Vamos a retirarlo en su totalidad. Vemos que ahí sale muy suavemente. Si alguno de ustedes pues puede ayudarse con un secador de cabello y esas cosas, pues ya yo lo despegué muy fácilmente. Entonces, pues, ¿qué es lo otro que debemos hacer? Pues debemos buscar nuestro multímetro y medir, lo colocamos en continuidad para saber cuáles son los terminales de acá de nuestra cinta o de nuestro bus que comunica con cada uno de ellos. Entonces, pues vamos a verificar primero los que nos interesan, que son en este que está acá abajo al final, mirando pues el papel que quitamos es el inicio. El de borrar, como ustedes pueden ver, es este que está aquí, que sería 3, 6, sería este que está aquí, porque vemos que tenemos abajo 1, 2, 3, 4, 5 y 6. Entonces de borrar sería 1, 2, 3, 4, 5 y 6. Este sería borrar. Este sería 0. Y aquí vamos en el orden 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Listo. Dicho eso, pues entonces vamos a proceder con el de abajo, que es inicio. Vamos a identificarlo. Entonces pues también tenemos que levantar esto otro que está aquí. Esta otra parte también tenemos que levantarla con mucho cuidado. La levantamos. Sin ir a dañar nada, sin ir a forzar ni a dañar nada. Aunque ya pues con esto este panel quedaría deshabilitado, pues pero no está de más que deshabilitado, no, perdón, el usuario lo utilizaría por acá por las teclas, pero si alguna de ellas queda funcionando, pues bienvenida a ser. Entonces levantamos en su totalidad. Aquí hay una que levantamos este aislante que vemos aquí y seguimos despegando. Y listo. Ya hemos despegado casi que todas. Entonces miren, ya hemos dicho que esta que está acá abajo el inicio es inicio. Sí, ya hemos dicho eso, ya lo habíamos visto acá. Miremos nuevamente el papel. La última es inicio. Vamos a identificarla, vamos a hacer la prueba con una y así sucesivamente se hace con todas. Miren, entonces vamos a ver inicio. ¿Cómo funciona esto? Cuando esta que está en la parte de arriba, esta se une con la que está en la parte de abajo, se cierra el circuito y llega una señal a la tarjeta, a la PCB, al microcontrolador, y pues dependiendo, él da la orden a la que corresponda esta tecla, este pulsador. En este caso, esta como corresponde al inicio, esta pues da sí, marcha a que el horno encienda y caliente los alimentos. Y cuando se pulsa nuevamente, esta lo que hace es que pausa el equipo en espera pues de cualquier otra orden. Entonces pues vamos a verificar, ¿sí? Y vemos que esta que está aquí, se dan cuenta, esta que está aquí, señores, con el multímetro en continuidad, vamos a quitar esto de acá, con el multímetro en continuidad podemos medir que esto da continuidad. Miren, ¿sí ven? Al yo tocar, entonces, ¿qué pasa? Esta se va por acá, ¿sí? Y vemos que es toda esta que va. Si la ven, aquí miren la que sale aquí. Aquí va. Se va por aquí, se va por aquí, se va por acá. Vamos a despegarla toda para que ustedes vean. Hasta aquí. ¿Sí? Parte de aquí y va aquí, mírenla. Va acá. ¿Sí? Pero, y entonces ya sabemos que es la primera. Que es la primera en este orden. Miren la que aquí entra.
Miren la que aquí se aprecia, verla aquí va y entra aquí a este ramal que es el primero. Entonces, en teoría, debe darnos continuidad con, miren, aquí va. ¿Sí ven? Debe darnos continuidad acá en la primera. Pero miren que no lo está haciendo. ¿Sí? No da continuidad con la primera. Quiere decir que en algún tramo de aquí hasta acá está partida. Entonces, pues por eso decidí colocarle pulsadores, porque es demasiado tedioso pues ponernos a reparar esto y eso siempre queda con problemas. Entonces, miren, ¿sí ven? Aquí da continuidad, aquí da continuidad, aquí da continuidad, aquí da continuidad. Pero cuando ya entra esta parte, cuando ya entra aquí, la continuidad se pierde en algún lado. Se pierde en algún lado, miren. Entonces, ¿qué pasa? Ya sabemos que inicio es la primera. Sí, acá en nuestra cinta, en nuestro bus que llega a la PCB. ¿Con cuál más? ¿Con cuál cierra? Con esta que está acá arriba, mírenla. ¿Sí ven? Con esa. ¿Y esa cuál es? Es la primera que se va por este plástico. Es la primera que hace todo este recorrido. Vamos a despegar a ver dónde llega. Es la primera y entra aquí, que es la que está, esta que está acá arriba. ¿Sí ven? Esta que está acá arriba. La primera va por aquí, mírenla aquí va. Mírenla aquí va todo este camino que sigue. Sigue todo el camino este, sigue aquí, sigue aquí, sigue aquí, sigue aquí, sigue aquí. Y llega aquí. Y entra aquí. Pareciera que entrara de primero. Pero por lo que estoy viendo, no entra de primero. Primero entra la que está abajo. ¿Sí? Entonces, busquemos esta. A ver, ¿cómo la vamos a buscar? Midamos continuidad acá. Vamos a ver si tiene continuidad aquí. Ahí tiene continuidad. Busquémosla acá. No está aquí. Y midamos continuidad acá. Vamos a colocar acá con la primera. Disculpen que esté un poco incómodo, sino que estos papeles ahí. Coloquemos una punta de multímetro ahí y midámosle continuidad. Miren que estoy tocando el papel. Ahí sí se aprecia bien. La primera y la busco acá y no me da continuidad. Miren que no estoy tocando el papel, no da continuidad. Entonces cambio a la segunda y aquí me da continuidad. Miren, entonces, ¿qué quiere decir? Que inicio aquí en la placa electrónica es, esto va así, segunda con primera, segunda con primera. Entonces, ¿qué tengo que hacer? De acá de nuestro pulsador que voy a mandar a inicio, que es este que está aquí, voy a llevar un cable a primera en nuestra PCB y segunda, primera y segunda. Entonces, ese es el procedimiento que hay que hacer con todas. Es un trabajo bastante tedioso y largo, pero se quita uno este problema, y es un horno de microondas que está en condiciones óptimas, y esto pues no se pudo conseguir. Le dije al propietario que si se lo colocaba así, me dijo que no había problema. Pues entonces vamos a proceder a hacer eso. Ya saben entonces cómo es, y vamos a hacer nuevamente otro ejemplo. Ya sabemos que inicio es primera con segunda, primer pin con segundo pin. Ya se lo tenemos claro. Vamos a buscar ahora el de borrar, que sería este que está aquí. Borrar sería 3, 6, este que está acá, ¿sí? 9, este que está aquí. Vamos a identificarlo acá. 3, 6, este que está aquí, ¿sí? ¿Para dónde llega? Llega aquí, llega aquí, llega aquí, llega aquí y entra por aquí. Sencillo. Entonces
3, 6, este que está aquí, vamos a dejarlo aquí, multímetro ahí, y vamos a buscarlo acá rápidamente. Dejemos nuestro, aquí tocamos, vamos a ver, llega 3, 6, 9, se va por aquí, entra aquí, es como la 1, 2, 3, 4, 5, 3, 6, 9, es este que está aquí, es este que está aquí, va aquí, viene aquí, es la 4, me dice que es la 4, entonces pues vamos a buscarla, 3, 6, 9, esta que está aquí, con la 4 que entra acá, miremos a ver si es cierto, 1, 2, 3, 4, coloco ahí y busco acá, 1, 2, 3, 4, y esta que está aquí, no es con 4, vamos a buscar ahora con 3, tampoco, vamos a buscar ahora con, vamos a pasar nuevamente a 4, tampoco, vamos a pasar a 5, bueno, ya encontré, entonces 5, 3, 4, 5 es 9, listo. Vamos a ver, 1, 2, 3, 4, 5 con 9. Entonces miren, ya encontré parar o borrar o cancelar. Es 5 y ahora busco la de abajo. Esta que está aquí, se va por aquí, viene por aquí, entra aquí, debe ser con una de estas. Miremos aquí. Ahí tengo continuidad, aquí también tengo continuidad, entonces debo buscarla con una de estas que está acá. Aquí está, ¿sí ven? Entonces 5 con 2, ese sería borrar. Entonces pues así sucesivamente vamos a hacer con todas. Y ahora regreso. Hola, ¿qué tal mis queridos amigos? Pues ya terminé de colocar los pulsadores a este panel del microondas. Como pueden apreciar, colocamos 12 pulsadores, 2, 4, 6, 8, 10, 12, que corresponden a los 10 números, la tecla borrar y la tecla inicio, que eso es en realidad pues lo que nos interesa del microondas, pues que funcione. Estas otras funciones no las coloqué por cuestión de espacio, no tengo más espacio donde colocar más pulsadores. Al inicio del video pues les mostré cómo identificar cada pulsador para que quede pues con sus valores asignados correctamente. Entonces, ya hemos dicho o dijimos al inicio del video que la función inicio se formaba haciendo cortocircuito entre 2 y 1. ¿De dónde saqué yo estos valores? Esto que ustedes ven aquí es la representación de la clavija de la clavija que une el panel de los botones con la PCB. Aquí entra el bus, la cinta flex, esta que ustedes ven aquí, entraba ahí en esa clavija. Pues previamente yo retiré la clavija pues para poder soldar el arnés de cable a la propia PCB. Entonces, dicho esto que hice yo, cogí esta clavija, conté sus pines, que son 13, y dividí eso en dos. De un lado me quedaron 7 terminales y del otro lado me quedaron 7. A las 7 que van en la parte de arriba de la clavija las llamé arriba. Aquí ven la A. Y la otra parte pues la dejé sin nombre. Y miren que aquí coloqué una raya desde la 1 hasta la 7. Y la otra pues sí, la llamé también 1 a 6, pero de aquí el 1 comienza arriba y acá el 1 comienza abajo, y aquí sería la mitad de nuestra clavija. Entonces, al inicio del video identificamos cómo se formaba la función inicio.
valga la redundancia, en el microondas. Simplemente es haciendo cortocircuito entre la posición 2 de la clavija con la posición 1 de la parte de abajo, que recuerden que ya hemos dividido la clavija en dos. En mi caso, ustedes lo hubiesen podido dejar desde el 1 al 13. Era mucho más fácil. Pero en este caso yo lo hice así. Cada quien se amolda y pues a sus necesidades y trabaja pues como mejor le parece y como mejor pues se desempeña. Entonces, para este caso, la función inicio se nos forma haciendo cortocircuito entre 2 y 1 2 de arriba y 1 de abajo, por decirlo así. Entonces miren, aquí vemos que lanzamos un cable, aquí está el pulsador abierto, un cable de 2 a un extremo del pulsador y un cable de 1 a un extremo de el otro pulsador. Cuando el usuario hace cortocircuito aquí, el microondas interpreta esa orden como inicio y da marcha, y si está en marcha interpreta esa orden como pare y pues para. También vimos y también identificamos la función borrar y dijimos que la función borrar se notaba con 5 de arriba y 2 de abajo. Entonces 1, 2, 3, 4 y 5. Miren que de aquí saqué un cable, lo llevé a un extremo del pulsador y de la parte de abajo saqué otro cable y lo llevé al otro extremo del pulsador. Cuando el usuario de esta orden que haga cortocircuito aquí, el microondas interpreta esa orden como que debe borrar los parámetros que se le dieron. Luego hice otro ejemplo aquí con la tecla 0. 0 se forma haciendo cortocircuito entre 6 y 2. Entonces miren, posición 6 de arriba con posición 2 de abajo, que es la misma posición que comparte borrar. Al oprimir aquí, hacer cortocircuito aquí, se genera la opción 0. Entonces pues esa fue la forma más sencilla que encontré para explicarles esto. Voy a montar el panel acá en el microondas y les muestro si en realidad pues están funcionando los pulsadores. Ya regresamos. Bueno, ya hemos armado nuestro horno microondas. Así se ve. Parece que tuviese unos adornillos aquí al lado, pero bueno, vamos a ver si en realidad funciona. Vamos a comenzar con la tecla 9, que es esta que está aquí. 9, 8, 7, 6. Ya ahí se llenó el display. Damos borrar. Quedamos en la 6, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ahí se llenó el display nuevamente. Damos borrar. 1, 0, 0. Borrar nuevamente. Vemos que borra perfectamente y comenzamos nuevamente. 1, 2, 3, 4, 5, que es la que sigue. 4, 5, 6, 7, 7. Damos borrar. 8, 9 y 0. Y tenemos ese tiempo ahí. Y demos inicio a ver si en realidad el horno arranca. Y pues vemos que está funcionando nuestro sistema a la perfección. La luz ya se nota algo que enciende. Vamos a ver si el inicio está pausando. Vemos que sí está pausando. Damos marcha nuevamente. Y vemos que todo quedó funcionando. Los pulsadores que colocamos todos están funcionando. ¿Sí? Entonces vemos que le alargamos la vida útil a este horno pues con un poco de trabajo y dedicación. Vamos a ver qué tanto calienta nuestro horno. Vamos a parar aquí, vamos a borrar y vamos a abrir. Y miren ustedes cómo sale el calor. Aquí ya he echado un trapo y está bien caliente, húmedo, está demasiado caliente. Miren cómo despide el calor. Pero bueno, vemos que está funcionando a la perfección. Recuerden, si les gustó el video, por favor compártanlo con alguien que ustedes crean que les pueda ser útil. Déjenos los comentarios aquí en la parte de abajo. Ahí siempre está mi WhatsApp, presto a resolverles cualquier duda. Y si es de su agrado, pues regálenos una manito arriba. Los invito a que se suscriban al canal,
que reaccionen, y pues si no les gustó el video pues también reaccionen, ya saben, regálenos entonces una manito abajo y nos vemos hasta un nuevo y próximo video. Bendiciones.